اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعن ابن مسعود. 42-нчи гьадис. Ибну Масъуд асгьаба, радияллагьу ангьу, оьзюгер Аллагь рази болсун. قال, айтды бу да: لما كان يوم حنين, Гьунайнны гюню болгъан заманда, آثر رسول الله صلى الله عليه وسلم ناسا. آثر деп айта, алгъа салды биревлени, ناسا, бир-бир инсанланы, في القسمة, пайлайгъан заманда, ондан тюшген болгъандыр дагъы жыйылгъан зат. فأعطى الأقرع بن حابس, Акъра деген гишиге مائة من الإبل, 100 тюе берген. Къайда барагъан зат, 100 тюе, миллионлар гьалиги заман. Уже бу ислам дин, гёремисиз, уже бай болду, гётерилди, о къыйын заманлар гетди. وأعطى عيينة بن حصن. Огъар да берген, Уяйнатгъа да шолай 100 тюе. وأعطى ناسا من أشراف العرب, арапланы гьакимлеринден, уллуларындан, сыйлыларындан олагъа да берген. وآثرهم, ва оланы алгъа салгъан, يومئذ, ол гюн, في القسمة, бёлегенде. فقال رجل. Энни олар лап айтылгъан динде макъталгъан адамлар да тюгюл, англаймысан? Кёп алдынгъы историясы да яхшы адамлар тюгюл ончакъы. Ну, гьали бусурман болгъан булан. فقال رجل, бир гиши айтгъан: والله, Аллагь гьакъ учун, деген, إن هذه قسمة, шу пайхаммар бёлген шу пай, шу пайлангъан пай, ما عدل فيها, адиллик болмады шунда, деген. وما أريد فيها, шунда Аллагь учун гьеч зат этилмеди. Гиши этген затгъа бир заманда да ярамай гёземеллик эте деп айтып къоюп. Бир адам, бир адам йылайгъан адамны гёрюп, айтгъан дей шу гёземеллик. Шу айтгъан сёзю саялы, дей, Саври деп айтып хабарлай. Шу айтгъан сёзю саялы Аллагьу Таала оьзюнден ихласлыгъын тайдырды 7 айгъа. 7 ай ибадатымны татывун табып болмадым, дей, шу йылагъан адамгъа шу гёземеллик къылды деп айтгъан саялы, дей. Аллагь оьзюню этип къойду, шу ибадатын тайдырып къойду маънасы. 7 ай инжиндим, дей, ибадатны татывун, леззетин табып болмадым. Гёремисен, муну айтагъан? Пайхаммар этген затгъа Аллагь учун тюгюл деп сен не билесен, нечик этген? Адамны гьакъында яхшы ойлашма тарыкъ. Бу гёземеллик эте десенг, о олай этип, алайса бирев де этме сюймейген болажакъ дагъы гезик. فقلت, мен айтдым: والله, Аллагь гьакъ учун, деп айта Ибну Масъуд, لأخبرن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Мен Аллагьны элчиси пайхаммаргъа бек хабар айтарман деген. Гёремисен, тилчилик ярайгъан зат тюгюл, амма динни маслагьатына, динни пайдасына имамгъа етишдирме тарыкъ зат бола. Англаймысыз? Юртда болуп турагъан затны, этилеген терс затны, имамгъа къаршы юрюлеген зат бар буса, а имам слепой, онда юртда къую къазылып тура, имамгъа къаршы къайдагъы зат, питнагъа бар чы. Сен имамгъа етишдирме тарыкъсан. Сен овчарка да тюгюлсен, шестёрка да тюгюлсен. Сен Аллагь учун даъватчысан. Гёремисен? Гьар затны оьзюню ери бар. Мен Аллагь учун етишдирермен пайхаммаргъа деп айтдым. فأتيته فأخبرته بما قال. Мен гелип, мен бугъар, пайхаммаргъа хабар бердим о айтгъан затны. فتغير وجهه. Пайхаммар алайгьиссаламны бети алышды. Капирлерден гелген зат тюгюл чю, бусурманлар айта олай. حتى كان كالصرف, дей. Бир къызгъан чоюн нечик бола, шолай боявгъа айланды, дей, бети къып-къызыл болуп гетди. Пайхаммар, Аллагьны элчиси, Аллагь учун этмесе, гёземеллик этсе, пайхаммар, Аллагьны элчиси, биревге ялынмакъ учун бир затны эте буса, къалгъанлагъа не къалды дагъы? Ачувланмай боламы? Пайхаммаргъа шолай затны азгъына иманы бар адам айтып болагъан затмы? ثم قال, сонг айтды, дей. Ону маънасы, не маъна бар? Ону билме тарыкъ чы башы. Неге эте экен пайхаммар шолай деп? Неге шолагъа олай бере экен деп? Аллагьгъа герти инанагъан адам, رضيت بالله ربا, Аллагьгъа инандым, рази болдум, пайхаммаргъа инандым деп айтамысан, пайхаммар алайгьиссалам не затны нечик этсе, не айтса да, сен изначально рази болма тарыкъсан. Бардыр мен билмейген, Аллагь билеген, пайхаммар билеген зат деп. فمن يعدل إذا لم يعدل الله ورسوله. Пайхаммар алайгьиссалам айтды: ким адиллик этежек, Аллагь да адиллик этмесе ва Аллагьны элчиси де этмесе? Ай, о иш буйрукъ Аллагьдан гелгенни англата. Аллагь дей чи. Аллагьны буйругъу, пайхаммарны буйругъу. ثم قال, сонг айтды: يرحم الله موسى. Аллагь рагьмат этсин. قد أوذي بأكثر من هذا. Шундан да кёп инжинген шу мени Муса къардашым. فصبر, сабурлукъ этген деген. Ай, пайхаммар алайгьиссалам оьзюню асгьабаларын, биз асгьабаланы гёз алдына алагъан йимик, пайхаммар да оьзюнден алдынгъы пайхаммарланы уьлгю, примерге ала. Оьзюгер Аллагьу Таала айтып тура шу дайым Къуран аятларда хабарлап, шу къыйын болмас, сенден алдынгъы пайхаммарлагъа да болду деп. Шолар да сабурлукъ этди деп, шончакъы да оьзюню бек инжингенин шу сёзден гёремисен, айтды деп айтды. فقلت, ва мен айтдым дей: لا جرم, Ибн Масъуд, لا أرفع إليه بعدها حديثا. Дагъы чы къайдан пайхаммаргъа гётерейим булай сёзню деген. Пайхаммар ошатмайгъан зат. Неге, гёрдю пайхаммар алайгьиссалам къыйналып къалгъан кюйню. Оьзю себеп. О саялы пайхаммар алайгьиссалам айта болгъан оьзю: магъа мени асгьабаларымны гьакъындан яман хабарны етишдирмегиз. Яман хабарны етишдирмегиз дей болгъан. Мен олагъа ачыкъ юзюм булан, эркин юрегим булан чыкъма сюемен дей болгъан. Гёргенде, приятно болагъан кюйде, гёргенде Аллагь учун таза юрегинден сююп айтагъан кюйде. О ерде душманы да олтурса, бу ерде душман, о да булай, шу адам йиберилип болмай айтып айтагъан. Амма булай юртда бу башгъа масъала, шу затлар юрюле, я Расулаллагь, шогъар шулай бир-бир айт деп, бар да дагъы оьзюню ери гьар затны. Айтма тийишли ери бола, билме тарыкъ. Гьали гелсек, гьали баянлыгъына гелейик. Пайхаммар алайгьиссалам бир тайпа адамлагъа берди дей. Кимлер болгъан олар? Юреклерине иман герти кюйде токъташмагъан. Зайып адамлар болгъан. Иманы бар, но осал гьалда бар чы. Шолагъа мал берип, динге муштарлы эте. Гьали мундан не зат англашыла? Иманы зайып адамлагъа подаркалар берип, динге дагъы тартма тарыкъ. Сюйсе о гьаким болсун, сюйсе башгъа адам болсун, сен шо затны этсенг, шо динге геле буса, яшлар янгы мадрасагъа гелген заманда, олар илмуну татывун билмей олар, дюр чю. Сен олагъа садагъалар этесен, подаркалар бересен. Мадрасагъа гьали олар Аллагь учун деген затны англамай чы. Олар подаркадан, затдан тамагъы чыгъа, аста-астаракъ бара туруп, динни англагъан заманда подаркалар бириси де гёзюне гёрюнмеген бола. Динни сююп къоя. Муна шолай. Ва минат тулакъа. Дагъы да айта, башчылагъа берди. Яхшы, о иманы зайыплагъа да берди. Но башчылагъа неге берди? Оланы да, шо башчыланы да юрегин тартса динге, огъар гёре, башчылагъа гёре кёп адам геле къала. Амма шо Уяйна бин Гьисн дегени бар эди чи, 100 тюе берген эди чи. Бу геч-геч бусурман болгъан эди, иманы зайып эди. Тек болса да, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гечинген сонг, динден тая къалгъан эди шо адам. Тутуп болмайгъан адам не этсенг де тутуп болмайсан, сакълап болмайсан динде. Но тек всё равно ахырда шо адам къайтарып бусурман болду. Зайып адам, гёремисен? Лавлап тура адам. Онда арасында бирев айтды дей чи, о да Мадина агьлулар болгъан. Мадинадагъылардан бир бусурман айтгъан. О баягъы Мадинадагъылар эсине геле чи, къара гьали, Маккагъа гелгенде, Фатгьу Макка болгъан чы дагъы. Капирлеге оьзюню Маккадагъы тухум-тайпасы бар чы, Маккадагъы къавуму, оьзюню халкъына бере. Баягъы Мадинадагъылагъа бермей деп, олар, «Ва, Мадинада биз Пайхаммарны защита этгенбиз, даим поддержка этгенбиз, гьали бизден эсе олагъа берип бара». Загьир табаты шо динибизде бир англашылмайгъан затлар бола, о сагьат сорама тарыкъ. Пайхаммар алайгьиссалам ахырда олагъа айтгъан чы: «А сиз рази тюгюлмюсюз?» — деген. «Булагъа байлыкъны къоюп, сизин булан Аллагьны элчиси гелсе», — деген. Огъар жыйып барын айтгъан сёзлери бар, башгъа гьадислерде гележек. «Рази болдукъ, я Расулаллагь, рази болдукъ», — деп, Пайхаммар алайгьиссалам онда ансарлагъа дуалар да этген. Историяда охудукъ чу баягъы да, олагъа дуалар да этген. Гёресен, гьали де Пайхаммарны баракаты гьали де битмеген. Мадинада тёгюлюп тура баракат тюгюлмю? Савдюгерде, халкъда. О 100 тюе давно битежек эди. Давно битген. Ёкъ хабар да. Шолай. Гьали бу гьадисден англашылды бизге ала. Аллагь учун, Аллагьны элчисине де, муъминлеге де бусурман адам бир-бир затны етишдирме тарыкъ. Гьали пайхаммар тюгюл, гьали имам бар. Гьали имамлар аз-маз къабун алса да ярай. О пайхаммар Аллагьны элчисин къабундургъангъа рази болмагъан. Гьали имам бар, къарап, эшитгенде, билгенде гьар затны, шогъар гёре решение этмесе ярамай. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къоюп къойду шоланы. Айтгъан адамгъа гьеч оьзюгер бир зат сама айтдымы? Не затдыр сен сёйлейген деп айтдымы? Шогъар сёйлеп де авара болмай къалды. Просто оьз-оьзюне сабурлукъ этмеге оьз-оьзюгер айтды. Ай, Муса пайхаммар дагъы да бек инжинди деп. Гёремисен? Муса пайхаммар дагъы да бек инжинди деп оьз-оьзюгер сабурлукъ этип къойду. Гьеч о адамгъа бир зат да айтмады. Шулай пайхаммарны гьикматы, адамланы юрегин тартмакъ учун, оьзюню йымышакълыгъы, нечик алдынгъы пайхаммарлагъа ошамакълыгъы. Пайхаммар да шолай. Бизин йимик, ондан англашыла, пайхаммар да бизин йимик адам, къабунма да къабуна. Шу бизин парахат деген затлар пайхаммарны да. Англашылдымы? Шолай биз де шогъар ошама Аллагь насип этсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.